Subway kynir bát dagsins hjá nýr bátur á hverjum degi alla vikuna á einungis 549 krónur. Subway, ferskleiki okkar bragð. Fersk bragðtegund frá Extra. Superberries. Borðaðu, drekktu, tygðu extra eftir hverja máltíð. Þetta tólnú núl. Við erum velkomnir fyrst á Twitter. Við erum að taka upp intro. Jókum smúr. Við skelltum okkur á lokaballið. Við flippum að hættu staðarinnar. Og þetta árakstur erfiðsvíða. Please tell us why.
Svo var hún bara með plastpoka yfir hausnum. Ángríns, ég er aðeins og Peppa er í 400 stillingi. Já, í alveg, þetta er að koma, sko. Það er búið að vera fyrir 10 dagar, sko. Ég get ekkert beðið lengur. Halló? Nei, í alveg, ok. Gústi? Sjæst, hverjir reykja kristall? Ég svo heimsk. Ég hefði ekki átt að hætta með honum. Já. In the end, you can't always choose what to keep. You can only choose how you let it go. Já, það er svo satt. Það er bara... Þú veist, ég reyndi og reyndi, en þú veist, ég hefði kannski geta reynd betur á sumum sviðum. Mér fannst ég bara að vera að gera allt. Já. If you're giving it your all and it isn't enough, then you're giving it to the wrong person. En þú veist, hvað er að gera núna? Ég myndi bara búið. Ég veit ekkert hvert ég að snúa mér að. You have to move on, somehow. You just pick your head up and stare at something beautiful, like the sky or the ocean, and you move on. Takk! Þú ert svo orðheppin. Það er svo gott að tala við þig. Ég veit. Swinging in.
Hvernig er að vera skólastjóri í Vestló? Aðstoðmaður skólastjóra. Það er rautt á því fyrir að vera meistari, það er bara þannig. Þú veist, samkvæmt stelpunum, hvað gerir í frístundum þínum með stelpunum? Sko, þið eru tóð með hendurnar og ég finn bleitina. Þið eru tóð með hendurnar, ég er svo vanur því út á stelpunum. Vanur bleitunni. Ég er beila þetta. Búin að vera marga sleik í kvöld eða? Bara þrjá. Þrjá? Nefndu þá þrjá bestu hlutina við Vestló. Ingibjörg Ásta. Fanga klefan er í sturtu klefanum. Er það fucking legend? Fucking 10 tipla á mann. Er það Kormákur á Skjöldum? Já. Nú ert þú, jú, mikill aðdáandi Rimaskóla, ekki satt? Jú, Rimaskóli. Já, ok. Og hvað, þú varst að gefa út nýtt lag eða ekki? Jú, ég er drottinn með shit og Reykjavík. Já, geðveg. Versace. Þú sagði rámilega gamlu mannari. Nei! Hey! Switch the style up and if they hate then let them hate and watch the money pile up. It looks like I come for mine. Yeah, I got to shine. Ég elska Lana Pussis! Ég elska Lana Pussis! Það er einhver lokað orsan. Já, ég elska Vestló. Sjáast. Hvað gerirðu ykkur reynar út með drikka staðnum? Ég bara beðið mér sérast að gera það ekki. Þú mökkar hann ekki. Já. Treystur er Sigrundís. Nei. Jó, þú treystir henni. Já, maður. Já, gafli. Já. Ok, þessi gæla þykist fyrir eitthvað. Kann ekki að meta þessa gauð sem er að fara. Þykist vera. Ekki fuck. Sorry, Vestló. And I can't change. Even if I tried. Even if I wanted to. Þarna, gæt, þannig að allar stofunar eru fullar. Hvert er það að fara að læra það, það er einhver stofu? Gæt, ég finnir nefnir þetta. Já, gæt, tekna nefnir þetta. Ég er til að bæra með það. Við höfum hverju ísbjörn. Náttúrulega brot í ísinn, blessaður, steinn. Sjæm peningan í svo skóla. Dói, leiftu mér í hann. Nei, sælir bræður. Nei, dói, sælir. Æ, má ég vera með? Þau eru búin að selja mér hennar penna, þá máttu vera með. Ég ætla bara að senda þér e-mail og senda þér sko annan e-mail og þá vill ég að hringi í þig og hringja og... 3, 2, 1, koma niður það? Nei, ekki verið. Hvað er ekki plossið það? Stjórnum að flippa. VELKOMIN MISKJÖLDAFÆÐINA!
gerade gehen weg von mir. Sieh, der Chat ist getankt, ich hab Geld auf der Bank und noch jede Menge Plätze hier. Und immer wenn du alles kommst, komm ich rum. Borko, Borko. Hopp, hörst du? Hörst du? Wirklich? Wirklich? Herðu, semrein, bítu, semrein, af hverju vill Dagur Sindrason ekki hljóta að sjá það með þér? Það er bara fært leik. Æja, ertu búið að vera góð miðstöndaferð hingað til? Já, þar hefur það. Ertu búið að vera frábær miðstöndaferð hingað til? Takk fyrir. Gerðum allt sem við gátum. Náðum að koma aftur til lífs fjóru sinnum. Notum hjartastuttakið, fyrsta skipti í 10 ár. En til miður. Hann hafði ekki af. Hann farinn. Jónatan! Nei, er hann fokk í smettin á okkur? Ha? Er hann fokk í, hann er ekki dauður? Jónatan lifandi? Fokk! En krakkin ykkar. Hann er dauður. Nei, nú er það. Nú er það aftur að fokkast. Nei. Horfðu myndavélina, horfðu myndavélina. Horfðu djúpt í myndavélina. Vindavélin er vinurinn. Hún er vinurinn. Ég myndi ramma þessa inn. Persónulega. Glæsilegt. Yndislegt. Yndislegt. Þetta er dásamlegt. Ég ætla að gabba þig. Meiri tennur. Aðeins meiri tennur. Og þetta hérna. Alveg kjur. Og aðeins meiri tennur. Ég er að detta. Það er komið nóg að þessum stól. Geðum við stól. Takk þennan bánsa og knúsa hann eins og þú meinir það, eins og þú meinir. Inn. Takk þennan sáttir bara. Og knúsa hann og snúður í ring. Dásamlegt.
Sáðu kjólinn úr. Ekstra mikið bros. Glæsilegt. Heyrðu, þá er þetta bara komið. Ég sendi pabba þinn með það á e-maili. Takk fyrir. Glæsilegt. Glæsilegt. Bæjó. Bæjó. Jæja. Þið voru að skoða þessar fermingarmyndir. Já, komið. Er þetta vá, smá meira autotunina? Herri, wow, róm okkur niður, ég kunum alveg smá að syngja. Sapta út er ég að trufla. Já, Holmes er að horfa Game of Thrones. Ætlaðir ekki að hringja. Sorry homie, ég varð horny. Ef þú stendur homie sestu, þarf að segja þér frá þessu. Er þetta stelpu? Já, dog bæjarins bestu. Ég man ekki nafnið en ég man bragðið. Hún er ekki single, en hún er solo. Lítil og busty, en samt svo classy. DJ Lips með hips, yeah. Og ekki gleyma þessum dit. Lendi því sama, splæst á hana. Til að ná hennur þessu dolls í einhver bana. Louis Tasca, vaxin eins og fanta flaska. Bíti gaur, ég var að fatta. Þetta er sama stelpa, sama stelpa. Er þetta sama stelpa, sama stelpa? Þetta er sama stelpa, sama stelpa. Já, þetta er sama stelpa, sama stelpa. Hún er svo heit að þú nætt að vera í viljanum í katt. True, of gott til að vera satt. Fáum hann á par, gefum henni kungfu spar. Hæja! Hentu þér í dressið, skal senda SMS-ið. Ég pika þig upp á hömmer, ég er á bömmer. Fuck ást í kvöld, ætla ég að slá. Yeah, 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 yeah. Þetta er sama stelpa, sama stelpa. Er þetta sama stelpa, sama stelpa? Þetta er sama stelpa, sama stelpa. Já, þetta er sama stelpa, sama stelpa. I'm on my knees, my head is spinning. We lost the game, we thought we were winning. What to do? Just keep on singing. Oh, sama stelpa, sama stelpa, sama stelpa. Yeah. Whoa, oh, oh. Þetta er sama stelpa, sama stelpa. Bye.
introduce you to this girl. Think I really love this girl. Yeah. Man, she's so fine. Straight up dog. She stand about 5'4", Coca-Cola red bone. Damn. She drive a black Durango. License plate say angel. Tattoo on her ankle. But she's making pesos. Got a crib on Peace Street. Right on 17th Street. And I call her TT. Wait a minute, hold on dog. Do she got a kid? Yep. She loves some Waffle House. Yep. Do she got a beauty mark on the left side of her mouth? Man. Went to Georgia Tech. Yep. Works for TBS. Yep. And I can't believe this chick. Damn. Tell me what's wrong, dawg. What the hell you damning about? I'm your homie, so just say what's on your mind. Man, I didn't know that you were talking about her. So man, you telling me you know her? Do I know her like a path to know it's where we messing with? Same girl, same girl. How could the love of my life and my potential wife be the same girl, same girl, same girl? Man, I can't believe that we've been messing with her. Same girl, same girl, same girl. Thought she was someone I could trust, but she's been doubling up with us. You, hey, man, we've been messing with the same girl. See, she was taking flight, yeah, going back and forth, yeah. I would pick her up.